Nú ætlum við að halda áfram með kaflan almenn brot og prósent. Við ætlum að kíkja á hluta sem heitir jafngild brot. Við getum skráð almenn brot með mismunandi teljara og mismunandi nefnara. Efri talan heitir teljari og neðri talan heitir nefnari. Neðri talan segir hvað við erum að skipta einhver upp í marga hluta og efri talan þá teljum við hvað við erum með marga svoleiðis. Og hér sjáum við að við erum með 1/3 af þessu hérna. Ef ég bý til svona 3 kassa þá er ég akkurat með 1 svoleiðis. En ef ég skipti þessum 3 upp í 4 búta hvern, sem sagt 1, 2, 3, 4, að hvað er ég með marga svoleiðis? Þá tel ég 1, 2, 3, 4. Ég er með 4 svoleiðis. Af 12 er það ekki. Því að þetta eru 4 hérna og 3 hérna. 4 sem 3 eru 12. Þetta segir mér að brotið 1/3 er jafn stórt og brotið 4/12. Enda, ef ég tek 4, hvað þarf ég að margfalda 4 upp til þess að fá 12? Jú, 3 sinnum. 4 er akkurat 1/3 af 12. Sama hér, hérna er ég með eins og áðan, 3 hluta, 1, 2 og 3 svoleiðis, en ég er með 2, ekki 1. Og það eru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 hlutar. Þessi brot eru jafn stór. Við höfum að skrifa 2 brot sem eru jafn gild brotinu sem við erum með. Hérna er ég með 1/4. Ég get ekki farið niður í að minnka 4 því að ég get ekki minkað 1. En ef ég tvöfalda 4, þá fæ ég 8 hluta. En þá þarf ég að tvöfalda töluna sem eru upp á striki líka. Og næsta sem ég get gert er að þrefaldan eða fjórfaldan, við skulum þrefaldana, þá fæ ég 12 hluta. Þá þarf ég að þrefalda fyrir ofan líka. Og þá fæ ég 2 brot sem eru bæði jafn stór þessu hér. Sama hér, ég verð að gera þetta eiginlega eins, fyrst að tvöfalda, ég má alveg gera meira, þá fæ ég bara leiðilegri tölur, tvöfalda báðar og svo þrefalda báðar, þá er 24 og 3 og 3 eru 9. Sama hér, fyrst, nú skulum við bara prófa að 5-falda, bara ganni, af því ég má í raun stækka þetta eins og ég vil og síðan bara 9-falda. Skiptir engu máli hvaða tölur ég vel. Ég get alltaf bara meðan ég margfalda með sömu tölu fyrir ofanstrik og fyrir neðan, þá enda ég með jafn stór brot þó að tölurnar verði miklu stærri sjáði. Þetta brot er jafn stórt þessu hér. Hvaða brot eru jafn gild? Nú þurfum við aðeins að hugsa. Því að við þurfum að taka brot sem við sjáum að eru sennilega jafn stór. Ef við byrjum bara hérna á fyrsta brotinu, við sjáum strax að 2/5 er ekki jafn stórt og ekki 4/10 heldur og alls ekki 1/4. En 2/7, ef ég prófa til dæmis að lengja þetta með 2 eins og ég var að gera áðan, þá fæ ég 2/7. Þannig að þessi 2 eru jafn stór. Skulum taka þetta næst. Hvað ef ég prófa að gera eins með þetta, sinnum 2 sinnum 2, þá fæ ég 4/10 og það er þetta hér. En ætli þetta brot og þetta hérna sé jafn stórt? Jú, ef ég margfalda sinnum 25 hérna og sinnum 25 hérna, þá fæ ég 25 hundraðustu. Þannig að þau eru jafn stór. Hérna er ég með fullt af brotum. Hvaða brot eru minni en hálfur? Hérna er ég nú fljótur að sjá. Ég þarf að finna alltaf helmingin. Til dæmis hérna í fyrsta brotinu, ef þetta væri hálfur, þá væri þetta 2,5. Af því að 2,5, en við erum aldrei með brot í þessu. Þannig að til þess að vera með minna en hálfan hérna, þá þyrfti ég að vera með 2/5 eða minna. Þetta er ekki, hér er ég með 3, það er meira. Hér er ég með 3,5 er helmingurinn, þannig að 3 og fyrir neðan
Þetta brot er minna en hálfur. 11 það væri 5,5, 6 er hærra, 4 það væri 2, en ef ég væri akkurat með 2 4 þá væri ég akkurat með hálfan. Það er spurt um minna en hálfur, ekki hálfur og minna heldur minna en hálfur. En þetta er ekki minna. 1/7 er augljóslega minna en hálfur því að 3/7 er hálfur og 4/8 væri hálfur, en þetta er 5/8. Þannig að það eru bara þessi 2. Hvaða brot er minnst? Það eru bara þessi 2 brot sem eru minna en hálfur. Þannig ég þarf bara að skoða þessi 2, ég þarf ekkert að skoða eitthvað meira. Skiptir engu máli. Hin eru augljóslega stærri en þessi 2. Hérna eru 2/7 og 1/7. Og ef við skiptum ykkur í 7 parta og erum með 2 svoleiðis, þá hljótum við að vera með meira er það ekki heldur en ef við skiptum ykkur í 6 parta og erum bara með 1 svoleiðis. Þannig að þetta er minnsta brotið. En hvaða brot ætli sé stærst? Það er augljóslega ekki þessi 2, þannig að við getum krotað yfir þessi 2. 3/5 og 6/11 eru mjög nálægt í að vera hálfur. Þetta er bara aðeins meira en hálfur, þannig að við skulum stroka yfir þau. Síðan erum við með 3/4 og 5/8. Hér erum við með, eigum við að prófa að stækka þetta um 2. Lengið um 2, þannig við fáum 6/8. Síðan nú erum við komið með 8. hluta á báðar, þá sjáum við hvor er stærri og það er 3/4. Það er aðeins stærra en 5/8. Því að 3/4 er jafnt og 6/8 og það hlýtur að vera meira heldur en 5/8.